La mangiocat va a scopo Ma qui è Elisabetta E sa dicemi daico Eva E va a ristita Me va Sammy Voodi e sa Pipsiero Princesa Sammy Che sfide oggi Me va Princesa E va a morire Va a scopo i ciprinza Se vi lo colgacca I ciprinza Poi la ciprinza Ma una ciprinza Che fai l'ho E va a scopo i ciprinza E va a scopo i ciprinza E va a scopo i ciprinza Ma che finiscono Ma che finiscono Nala Fiii A Sì Bate Buongiorno a tutti i nostri amici. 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 Buongiorno a tutti i nostri amici.